Icubahiro Mana mushobora vyose, Mana dushira imbere muri vyose, ntituzohengeshanya kugunaza dushima ivyiza utugirira. Icubahiro n'ikibi cawe ibihe bidashira. Barundi, Barundikazi, bakozi, bakoresha, ejo aho bukera tuzokwitaba ibirori vy'umunsi mukuru mpuzamakungu wahariwe abakozi n'akazi. Uwo munsi tuzowuhimbaza twisunze ca civugo c'umwaka, tuvuga tuti: "Muri uyu mwaka w'umunyamwete, Murundi wese gira ico ukoze kugira ngo Uburundi bushike kw'ihangiro ry'igihugu giteye imbere." Ico civugo cunganirwa n'icivugo ca kuno kwezi kwa Rusama, naco kikaba kivuga kiti: "Tugwize umwimbu, tuzirikane ihangiro ry'igihugu cifashe mu mwaka w'2040, giteye imbere mu mwaka w'2060." Barundi, Barundikazi, bakozi, bakoresha, iyo tuvuze kugwiza umwimbu, ni ukuvuga ko umuntu wese ategerezwa kurema itunga rishasha uko bukeye uko bwije. Muca mwumva rero ko uyu mwaka ari umwaka wo kwigiza kure ico cose cosamaza umuntu, bigatuma asubira inyuma mu bijanye n'ubutunzi canke akaguma hahandi. Dushaka ko Umurundi wese yikubita agashi, akaba umunyamwete kugira ngo ashike kuri rya hangiro ry'Umurundi wese kugira umwidegemvyo mu bijanye n'ubutunzi. Turifuza ko uyu mwaka wohera ata muntu agiteze amaboko. Uri umunyamwete, igikorwa naho coba kigambaraye ukungana iki, umutima wawe uragutonganya mu gihe utagikoze. Mu banyamwete niho tubona abantu, naho imyaka yoba ibaremereye, baguma bita ku rutare, bakora ijoro n'umutaga, gushikaho mbere uza wumva bavuga ngo: "Reka ndime ndonke ivyo nzosiga mu nzu, ejo nibaza kumpamba ntibazovuge ngo ntagipfuye." Uwo mwete niwo dukeneye, umwete umuntu yiyumvamwo nk'umuhigo, hamwe yibwira ati: "Ntegereza gukora, atari ukubera babintegetse, ariko nyabuna kubera numva ko ari ryo teka ryanje." Iteka ry'umuntu naryo, nk'uko tubizi, ni iry'umuryango wiwe. Imiryango nayo yihaye iteka, n'igihugu cyose kiba kirose iteka, kubera ko igihugu ari urufatangane rw'imiryango. Barundi, Barundikazi, bakozi, bakoresha, gukora ni iteka, kandi Imana irahezagira abakozi. N'impanuro dukura mu ijambo ry'Imana rishimikira ku bikorwa. Umutumwa Yakobo ati: "Ukwemera kutagira ibikorwa kuba kwarapfuye." Umwanditsi w'igitabo c'Imigani muri Bibiliya Nyeranda nawe ati: "Wakinebwewe, uzoryama gushika ryari? Uzova mu itiro ryari? Ugusinzira gatoyi, uguhunyiza gatoyi, ukurera amaboko gatoyi mu kwiryamira, bituma ubworo bwo kwinjirana nk'ikirerezi, ubukene nabwo nk'igisuma." Kuva kera abasokuru baraduciriye umugani bavuga bati: "Uwutarima ntamira." Ukaba ubona uno munsi uri umukene rero, nurabe neza iyo ubworo bwawe bwavuye, hanyuma wite ku mwikomo aho kuwuta ku bandi. Barundi, Barundikazi, mu gihugu cacu turacariko turiga gukora. Aho hambere hahise twaritiranya gusukurira abandi no kwikorera. Nico gituma dushimira abamaze gutahura ico ari cyo gukorera igihugu no kwikorera, bazi neza ko ari amasaha yo gukorera bene gihugu n'amasaha yo kwikorera mu kugwiza umwimbu. Abo nibo bariko batuma igihugu gihindura ishusho, kuko uwukorera uwundi nta kindi atari ugukorera inda gusa, agafata casize. Ariko hariho n'abagipfisha ubusa amasaha arenga 16 ku munsi, hakaba n'ababesha ngo bamaze amasaha 8 ku kazi, naho bayamaze gusa aho akazi gakorerwa. Abo bamaze gutahura nibo bariko barema itunga, nibo kandi bahaye akazi abagenzi babo. Tumenye neza ko uyu munsi ari uw'abakozi n'akazi. Ni umunsi wo kumenya ko umukozi atari umuja w'umukoresha, ahubwo ko abo babiri ari magiriranire. Umukoresha yazanye igikorwa n'umutahe, umukozi nawe azana ubwenge n'ubukomezi. Iyo abo babiri bakoranye, bashyize hamwe umutima n'inama, baraheza bakagwiza umwimbu. Nicyo gituma bagengwa n'amategeko kugira ntihagire abagunga abandi. Turashimiye abakozi bakurikiza amategeko y'akazi kandi bakakarangurana umwete, wa mwete utarindira igitsure. Turashima kandi ko ibiganiro hagati y'abaserukira leta, abaserukira abakozi n'abaserukira abakoresha bigenda neza, kuko bayaga bashyira hamwe ingene akazi kariho karagenda n'ingene kotera imbere gusumba. Ariko rero ngume nibutsa, leta n'igihugu, igihugu nacyo si umukoresha, kiretse mu mashyirahamwe y'igihugu agwiza umwimbu. Abakorera igihugu ntibamenye ko ari abasuku basukurira abenegihugu. Iyo baba bari abanyakazi, umukoresha nawe akaba ari umwenegihugu, bisigura ko uwo nyene akora nawe aba yikoresha. Mbega uwikoresha yokora gute? Yosaba iki umukoresha ko ari we nyene? Turashima cyane ko abakozi n'abakoresha batahura ko ahatari uburongozi bwiza, iterambere ry'abakozi n'akazi rica rihungabana, umwumvikano ku kazi n'umwimbu bigaca bigabanuka. Ikiduha umwizero wa kazoza keza k'akazi ni uko abakozi benshi bamaze kumva ko ingorane ziduhanze twese uno munsi ari ubukene. Ubwo nabwo kurya nyene, aho kwidogera umwijima wopfuma watsa urumuri, aho kwidogera ubukene ni ukubugomorera ko ingabo z'abakozi zikabugwanya gushika zibutujije. Ni uvuga ko twokora tugize urunani rw'intamenwa, tuyoboka abakoresha, twese twumva ko dusangiye ugupfa n'ugukira. Barundi, Barundi kazi, bakoresha, imbere y'uko notanga impanuro, reka ntangure ngira icyo mvuze ku byaranguwe ku ruhara rw'ubuyobozi bw'igihugu. Burya ngo itara ryakije ntigihisha, ibyaranguwe birivuga. Ku bijyanye n'abakozi ba leta, icyo twari twiyemeje kwari ukugira uburinganire bw'agashirukabute, abakora bimwe bagahabwa agashirukabute kangana. Mvuze agashirukabute kuko umusuku w'abenegihugu ntahembwa nk'umunyakazi, kuko si umucangero. Icyo gikorwa rero cyaratanguye kuja mu ngiro, naho hari abo twasanze baribagiwe kubera bakorera mu bisata bidasanzwe, ariko nabo nyene borema. Icyatumye duteba ni uko abo twatumye twasanze muri bo hari abatari bwamenye gutandukanya ibikorwa by'abagenwa mu mabanga n'ibikorwa by'abahinga. Mu bisanzwe abahinga nibo baharurirwa agashirukabute, mu gihe abagenwa nabo babaha gusa agahimbazamusyi kiyongera ku gashirukabute bahora baronka ku gikorwa c'ubuhinga. Aha ndahanoganza kugira ngo tubitahure kumwe. Ubugenwe mu mabanga ayajamwo avuye mu gikorwa c'ubuhinga, kandi iyo avuye kuri iryo bango asubira ku gikorwa c'ubuhinga. Ni ico gikorwa c'ubuhinga rero gifise agashirukabute, kuko ni pete riraduga. Ubu rero ababijejwe bariko barasuzuma ivyo bikorwa vy'ubuhinga muri ivyo bisata bidasanzwe kugira ngo bashinge agashirukabute kavyo. Icya kabiri kwari ukuherekeza abakukuruke ngo bagire ubuzima bari mu karuhuko k'izabukuru. N'icyo gikorwa kiraremvye naho kitari coroshe. Ivyigwa bigeze ku ntambwe ishimishije. Igisigaye ni ukurondera uburyo leta yokongerereza amashyirahamwe ateganiriza kazoza abakozi. Kubera amikoro atari ikirenga, ico gikorwa kizokorwa intambwe ku ntambwe. Ubu tukaba turiko turaharura ibice 100 vy'agashirukabute bahora bahembwa vyoba biratangwa mu kurindira ko hatangwa agahembo kangana n'umushahara umukukuruke yaragezeko. Tuzobikora isemo ku isemo, kuko turazi ko n'ukuboko kwiyaga aho gushika. Uko umwimbu uzoza uraduga, nabo bazodugirizwa. Nico gituma dusaba abakiri ku kivi gukorana umwete n'ubwira kugira ngo iryo hangiro turishikeko hakiri kare. Barundi, Barundi kazi, bakozi, bakoresha, ku vyerekeye abakozi atari abasuku, uburongozi bw'igihugu burazi ko bugendera ku civugo c'uko umunwa wose uronka ico ufungura, umufuko nawo ukaronka amahera. Niyo ntumbero twashaka gushikako mu gushinga amakoperative ku mitumba yose no kuyasahiriza mu kuyagurana umutahe w'intango. Ni muri iyo ntumbero nyene twashizeho umugambi PAEEJ wo kurema umwidegemvyo w'ugwaruka mu butunzi no kuruha akazi. Nico catumye kandi dushiraho ibanki y'ugwaruka n'iy'abakenyezi kugira zingurane ugwaruka n'abakenyezi bafise imigambi y'iterambere. Mbere twaciye dushiraho ikigega c'ubwishingizi FIGA kugira ngo abatagira ingwati mu gusaba ingurane boroherezwe. Mu gisata kijanye no kuronderera akazoza abenegihugu atawusigaye inyuma, imiryango yugarijwe n'ubukene ntiyibagiwe kugira nayo ironke inzira yo kwiteza imbere mu bikorwa. Umugambi w'igihugu Mera nk'Abandi uheruka gukwiragizwa mu gihugu cose. Ku ntara 18, 12 ziramaze kuroswa uburyo ku miryango yababa 100,000. Muri uwo mugambi Mera nk'Abandi, urugo rwose ruzoronka amafaranga 72,000 uko amezi 2 aheze. Turizeye yuko inyuma y'imyaka 4 ata Murundi azoba acidoga ngo ndabuze ico nikenuza. Kubera utwo twigoro twose, kuri uyu munsi uri hejuru, abantu benshi ntibidoga. Mbere hariho uburere bavuga ko umukene ari kinebwe gusa, kuko n'uwutagira umugambi araronka abamuha akazi. Ubu turahaye turabona inyishu ku byo twifuza, kuko utereje amaso ku mitumba urabona ko haca ibibatsi kubera amazu y'amabati ariko aragwira ku bwinshi. Ico ni ikimenyetso kitabesha ko na nyarucari yatanguye kuba umukire. Rega turazi ko atawubakisha amabati n'amatafari aturiye yaraye ubusa. Turabibona kandi iyo turiko turatemberera abenegihugu, kuko ubu abagenda ibirenge bisa basigaye kurushi, abambara ibishambara basigaye hake, mbere n'ingwara ziragabanuka uko bukeye uko bwije, kubera benshi bafise ivyo bafungura. Biraboneka kandi ko n'Abarundi bafise amahoro ku mutima, kuko hatagira inzara ntihagira inzigo. Turashimishwa n'ibikorwa byo gwaruka, kuko turabona ko bari ku kivi akabirya, nta kazi na kamwe bagifata minenegwe. Kugwaruka rw'ubu, ifaranga ntirigira akamoto, barihiga aho riri hose kiretse ukwiba. Mu myaka 4 umugambi PAEEJ umaze, waratumye igihugu cisununura, urwaruka rwinshi ruraronka n'akazi. Birahimbaye kubona mu rwaruka rwafashwe mu mugongo na PAEEJ harimwo abatanguye gukabakaba mu ntoki umuriyaridi w'amafaranga y'Amarundi. Turaterere intege Abarundi bose kugira ngo baba bagwizatunga, gutyo dushike rudatevye kuri rya hangiro ry'Umurundi ateye imbere. Abagwizatunga bagiye imbere abandi mu kugira imigambi y'iterambere no gutanga akazi, ivyo basaba kugira umwimbu ugwire turabizi: ni umuyaga nkuba kugira bahingure, n'amabarabara kugira ngo bashobore kunguruza ibidandazwa vyabo, ni kandi no koroherezwa mu irangurwa ry'imigambi yabo. Barundi, Barundi kazi, bakozi, bakoresha, uno munsi rero umukozi wese yibaze kandi yishure: mfise iki, mbuze iki kugira nkore ibikorwa biduza ubutunzi, kugira nanje ntere imbere mere nk'abandi? Uburundi bubuze iki? kugira bumere nk'ibindi bihugu biteye imbere. Tuvuze ibihugu, abagwizatunga baca bumva ko bahamagawe mu ba mbere. Noneho turavyibonera, turabona ko muri ku kivi. Mu myaka mike cyane mwarashinze amahinguriro mu ntara nyinshi z'igihugu, mu bisata bitandukanye, haba mu by'uburimyi, inyubako, amahoteli yakira ingenzi, guhingura ivyuma, ibinyobwa n'ibindi. Mwarahaye akazi abantu benshi, muratanga amakori n'amatagisi, muranasahiriza mu bikorwa bimwe bimwe mu by'imibano, nko kubaka canke gutanga ibikoresho mu mashure, amavuriro n'ibindi. Abenegihugu basanzwe nabo nyene bari ku kivi, ndabashimiye. Baritaba ibikorwa vy'agatasi, ivy'impeshi n'ivyo mu myonga. Ubu mbere barateye iyindi ntambwe, basigaye barima no muci, igihe tuzi twese ko cyahora kirangwamwo ubunebwe, gusesagura, mbere n'ingeso mbi nyinshi. Ubu n'abakozi b'ukuri n'abanyamwete. Naho biri uko, sinorangiza ntakebuye abataratahura ibidindiza iterambere ry'abantu. Ku bantu b'ibinebwe, ngira mere nk'umutumwa Paul igihe yahimiriza Abanyetesalonika, kuko akari mu mpene niho kari no mu ntama. Niwe yavuze ati: "Turumva yuko muri mwebwe harimwo abirirwa biyererera, bakibera ngaho, ntihagire icyo bakora, ariko bakisuka mu by'abandi." Turabategetse, bene wacu, nimuhunge uwo muvukana wese yishinga kurera amaboko. Hagize umuntu adashaka gukora, ntakaronke impembo, kandi no kurya ntakarye. Abo nibo batera ubukene mu gihugu. Namwe bakoresha, twarumvise ko hari muri mwebwe abarenganya abakozi bakorera amashyirahamwe yanyu, mbere bamwe bakanka kubadeganiriza akazoza, abandi ntibabavuze, abandi nabo bakabirukana atamvo. Twarumvise kandi ko hariho utunenge mu mategeko amwe amwe ntunganyakazi y'amashyirahamwe ategekanya ko umukenyezi agiye mu karuhuko ko kwibaruka aronswa igice cy'umushahara. Turashimishwa nuko indongozi zabaye koko indongozi mvyeyi z'ubuntu, zitihuse kubishyira mu ngiro. Turasabye ababijejwe ko bokosora vuba bwango utunenge twoba turi mu mategeko ntunganyakazi n'ayagenga abakozi n'akazi abohera mu mugongo umukozi. Twarumvise ko gushika n'ubu hariho abakoresha batarategera akamaro k'amashyirahamwe aharanira agateka k'abakozi, ndetse badaha n'ijambo abo bakoresha. Nabo ndabategetse kubitegera no kuja inama n'ingingo, kuko umukozi si igikoresho bakoresha giheze bagata ngaho. Umukozi n'umuntu yazanye umutahe w'ubwenge n'inkomezi kugira ngo mushyire hamwe mugwize umwimbu. None rero, ku mwimbu mwarose, umwe wese naronke ibimubereye, umwe wese atange ubushobozi bwiwe, umwe wese aronke ibijanye n'ico yakoze, naco kikaba kibonekera ku mwimbu mu mashyirahamwe agwiza umwimbu y'igihugu. N'ubu ngira asubire gutera akamo abayarongoye: mumenye ko ajya amashyirahamwe atamutahe w'amahera mwayazanyemwo, nyene umutahe ni igihugu. Nico gituma mwobumbwa n'impembo yanyu, inyungu nayo ikaja gusahiriza mu vya nkenerwa vya bene gihugu. Ntituze dusubire kumva mwakuyeko n'akavunji ku nyungu. Nimwaba mutaberewe n'impembo, murabivugira ahabona, hanyuma tubitorere umuti. Dusavye amasendika y'ayo mashyirahamwe kurikanura, muharanira inyungu z'igihugu, mudeme ko urutoki abanyuruza canke basesagura itunga ry'igihugu. Ku Barundi bose iyo bava bakagera, mugume muzirikana ko muri uyu mwaka w'umunyamwete Umurundi wese ahamagariwe kugira icyo akoze kugira Uburundi bushike ku ihangiro ry'igihugu giteye imbere. Tuvuze iyo Abarundi bava bakagera, tuba tuvuze n'abarishwi bakorera mu bindi bihugu, nabo nyene bahamagariwe. Kuvoma batahana kugira bazoronke aho bazoshikira batashe. Barundi, Barundi kazi mwese, mu Giswahili abakurambere baramaze bati: "Hudharau kazi hufa maskini." Ku batumva urwo rurimi, ngo winenaguza akazi ugapfa uri ntaho nikora. Imbere yo gusozera, ndasubiriye gukebura Abarundi bose ngo musezerere burundu ibintu vyo kunebagura akazi mufise. Uko kari kose gakore, kuko akugaya hari abandi gatunze mu iteka ryabo. Ntihagire uwurera amaboko ngo yabuze icyo akora. Uwukora niko gutanga inyishu ku bibazo vyose Abarundi babaza bijanye n'amikoro make. Ni ngaha mbere nsozerereye, nsubira kwifuriza abakozi bose umunsi mukuru mwiza. Muwuhimbaze mwibukanya ibikorwa bisigaye mutegerezwa gukora, maze mwihe intumbero nshasha izotuma umwaka uza nk'aya mango mushika ku mwimbu ubatera iteka, ugatera iteka n'igihugu cose. Umunsi mukuru mwiza mwese, murakoze, Imana ibaheze.